Lero ndadzuka munthu wamantha kwambiri, ofoka mthupi mwanga. Ndili ndi mantha aakulu poona zimene zikuwachitikira anthu osauka muno m'Malawi. Ndipo ndaziwiratu kunena kuti inoyo yakwananso pano nthawi yonena kuti ife anthu osauka tiyambe kuzilirira tokha. Ife anthu osauka tikhale ndi mtima osadalira wina aliyense. Zafika pa saizi yonena kuti kuno ku Malawi ifeyo anthu osauka tizingozifera ngati nkhumba, ndiponso mwina nkhumbayo ili bwino. Zaoneka kunena kuti ku Malawi kuno tikanakhala kuti timaziwa bwenzi pano nditampempha Mulungu kuti ife tisakhale anthu koma tikhale ng'ombe, chifukwa ng'ombe ndiye ndizofunikira kwambiri muno m'Malawi. Poona mavuto amene alipo kuno ku Malawi, ine ndinkaona ngati president wa dziko lino pochoka kunja uko kumene anapitako anayenera kulandira kaye ripoti la kuno kumuzi, chifukwa kholoto la nzeru likachoka kupita kwina kwake nkuwasiya ana, pobwerera amafika kaye ndikufunsa kuti pakhomo pano munasalapo bwanji. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti awa amachedwa ma advisors, komanso masiku ano tili ndi global village, tikukhala mu global village. Aliyense akuziwa zimene zikuchitika. Kumene anali ku Chinako anauzidwa kale kunena kuti somano kumuzi kunjala yafikapo, anthu afikapo kudya chiteze. Ine ndimaona ngati nthawi inali yoyitanisa emergency meeting ma DC onse ama district onse okhuzana ndi za disaster, onse okhuzana ma stakeholders kuyitanizana pamodzi ndikuona mmene ili njala muno m'Malawi. Koma lero president ndithu kunyamuka ulendo kumakaona ng'ombe, ulendo kumakasegulira magesi wokuti akhoza kusegulira director wa ku Eskom konko magesi. Nkhani yake ndi yandale basi kufuna kuti ati akhale ni mavoti 2025. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti pakali panopa anthu akuchita kufa ndi njala. Ndili ndi mzanga wina wakumachinga kuliwonde wandiyimbira foni kupempha ufa kunena kuti ine sine MP, ine sine kansala, koma ndikanapeza ufa okha ndikananyamuka nawo ndikapereke ufa kwa anthu. Anthu akuchita kufa kumafa kumaona ana akumwalira ndi njala. Yeti tili ndi boma, tili ndi president amene alibe chidwi ndi anthu ake, amene sakuziwa kunena kuti kuli kudera kwina kumachinga, dera lina kumangochi, kunsanje, kuchikwawa kongo kumene anapitako anthu akufa ndi njala. No wonder zilo lija misonkhano yanu yoyima anthu akangokuyang'anani kumangokutcherani nkhongo, kumanena kuti kodi amene ndi ndani. Ena kumauzana kuti ati ndi president wabwera kuzatani mmene wakuliramo ndithu kumasegulira magesi okuti akanakhoza kusegulira mwina PS, mundiponso PS wakula kwambiri akanakhoza kuzasegulira wina aliyense. Andi ndizomvesa chisoni kwambiri mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi, kumakhala ndi asogoleri amene akungoyang'ana voti basi. Ndipo iwe ndi ine timafunika nthawi ya voti apa zaoneka akanakhala kuti linali kale lija akufunafuna upresident. Kumachinga uku anthu akudya chitezeku, kumulanje anthu akuvutikaku, kuchitipa kumene anthu akumwaliraku akanakhala atapitako kale. Koma popeza voti tinampasa kale, panopa analemera, panopa sakuzindikiraso zokuti mwina olo pachinsapo pompa olo pa 23 kapena kwatambalale anthu akufako ndi njala, mankhwala muzipatala mulibe. Zimenezo sangaziziwe chifukwa panopa ali mwamba kwambiri, akuuluka ndi sipidi imenenso sangaganizire zokuti kunja kuno Amalawi akuzunzika. Iyi ni nthawi yonena kuti mabungwe komanso ma individuals tiye tigwirane manja. Komanso ife Amalawi First takonza ndithu programu imene tilengeze kuchokera mawa kunena kuti anthu azipereka ndalama kuzera kwa treasure athu, tigule ufa, tipemphe mabungwe tikapereke chakudya chimenechi kwa anthu osauka makamaka amene akufa ndi njala kumachinga kumene anthu afika pokudya chiteze ndikumachiphika chiteze chija kumvesa chisoni. Ana akazuka
akulephera kudya phalala, kulephera kupita ku sukulu, kumangoyang'anizana ndi makolo awo. Kodi sawana mukufuna anthu akathandize ndani? Mukufuna akathandize Bakiri Muluzi? Bakiri Muluzi tu anachita retire, mtima wake wokonda anthu musautenge for granted. Mukufuna akathandize ndani? Akathandize Joyce Banda, mtima wake wokonda anthu akathandize iyeyo. Inu aboma mulipo? Kodi anthu amenewa akapita kukathandiza sipachaso mmayitembenuza nkhani ndi kukhala yandale? But the truth of the matter is, Amalawi akuzunzika kwambiri, not only kumachinga, koma ziko lonse Amalawi kuli njala yopsa njala. Nthawi ine inali yoita na NFRA, Adimaki, anzathu aona za disaster, ndikukhala pamodzi ngati ziko, ndikuona kuti chimene chikufunika kutundu wathu wa Amalawi ndi chani. Koma lero kuli president okhala ngati sali muzikomo, chimene akuziwa ndikupanga ma allowance basi. Ku South Africa, bomba pa South Africa pa anthu akuzunzika, anthu akugwidwa pakati pa usiku, kumabwezedwa kumabwera kuno ku Malawi, koma kumene kokoti ndi home affairs. Palibe china chilichonse olo kungolengeza pa Zodiac olo pa MBC yanu iyi munayitenga kukhala MCP radio iyi, kungolengeza kunena kuti boma la Malawi likukambirana ndi ziko la ku South Africa kuti chabwino anthu athu inde abwerere, koma pase mpata wokuti angolongeza katundu wawo, matero awo ana alongeze bwinobwino azabwere siku lakuti. Koma kulizi chimene mukuziwa inu ndikuba olo mabungwe atapereka chithandizo motani, chimene timaziwa ife ndikuba uku kubalaka mukuba kokopsa kubalaka district ya Balaka. Azungu abwera kumene koko akuperekako chithandizo a World Bank zomanga matoileti m'masukulu. Lero li anthu aja anafuna kuti munthu wakumuzi akamange sukuluyo apeze kangachepe, koma inu aku district council ya Balaka mukuzuza anthu ma contractors ayimba mafoni akuzunzika kopsa, kumaliza zimbuzi zokuti ana akhale ndi ukhondo aziuza zimbuzi zabwino, makamaka a girl child. Inu mukutenga ndalama ziya kumaba. Kaye omvesa chisoni kwambiri kuno ku Malawi wina ndi mphunzisi. Kutero dzulo lija iye uja atapita kuchikwawa kuja anakakhala ndi meeting ndi mapeya ma headmasters, meeting yowauza zake zosamveka bwino, kuwapa saso ndalama ena onso ndikuperewera, cholinga ati amafuna kuti ati aoneke abwino malinga ndi zisankho zikubwerazi. Ngati kuli munthu wina amene amandimvesa ine chisoni ndi mphunzisi, maziphunzisi ndinu anthu omvesa chisoni, amene masalari anu ndi ochepa, amene palibe chimene mukunjoya muziko muno, ndi awanso apangisa kunena kuti ati pakale panopa muzikhala ndi license yophunzisira. Chilicense icho mukachitumizira ndalama pakana panopa sichikubwera mwezi uno, ngati nsakulakusa ndi 9 ma certificate osakubwera, koma ndalama cho chiperekereni. Ndipo inu ndi amene mmakhala pasogolo maziphunzisi kumabera azisankho, ndi inu tumauzidwa zochitacha. Ndipo inuyo maziphunzisi ndinu anthu otembereredwa kwambiri. Lero li munali pamene pajabu meeting ndi president kumakambirana zinthu zosaziwika, nkhani zake anakusirana chipani cha kuti muzikambirana zimene muti muzaberere mavoti. Kodi somano ndiye amene ajamwacho ntchito liti? Chifukwa paja kumwanza musayiwalire mwamba kuyitanisa anthu amene anapita akupanga akuoneka ngati akupanga za ndale. Ndiye sotu maziphunzisi ajatu mapeya aja akuchikwawa aja mona ayitana ku msonkhano wa ndale. Ndiye amene ntchito mwacho saliti, chifukwa izikhala tu win-win. Wina so akapanga chonchi, wina so mumpange chonchi. Ndiye uja mamuyitana kumwanza uja ku disciplinary committee uja, ndiye mukufuna kumuchosa ntchito uja, ndiye awawa asiyana pati. Tiyeni tizipanga zinthu zokuti tisamapusisane muno Malawi. Ziko lisira munthu, ziko lindira tonse, ndiponso tili mu democracy. Isakhalepo nthawi yoopsezana, aliyense ali ndi ufulu wosankha chimene akutani akufuna. Ndiye chenjezo langa likupita kwa inu maziphunzisi ziko lonse, kunena kuti nthawi ija yokuti muoneke ngati ndinu anthu yafika, imene muti muzilandira ma 50,000, ena ma 150, ena ma 200, koma mukufuna mupereke ziko nthawi ya zisankho. Mukuyenera musamale kwambiri ndi ma meeting anu inu maziphunzisi ndi anthu awa andale. Anthu awa ndi afiti kwambiri, anthu a sataniki, amene samaganizazo za welfare yanu. Tangoganizani salary yanu mmene iliri salary yanu.
ndi mavuto amene mmakumana nawo ngati akusako ofuna kutenga ndalama za ku banki lero akukakufunani sopano pa 11th hour ndi cholinga kuti muabere mavoti. Mukuyenera kuti mukhale anthu ochenjera kwambiri. Ndalamazo mulandire ndipo mudye ndalamazo, mulandire ndalama mudye. Anthu amene wawa ncholinga chawo akufuna kuti azunze Amalawi. Zulo ngati kwa Nkando uko, kwa Nkando anabwera antukula pa khomo ndikumapereka ma 5,000 per household, ma 3,000 per household. Chikhalirecho munthu amene iyi kwa uku kasiya uku akumapereka ma 1 million, ndiponso kwabweranso bungu lina lotchedwa kuti Give Direct limene akumaperekanso ma 1 million ena kwa anthu akukasiya okhaokha, anthu akukasungu, anthu akumchinji, anthu amulilongwe. Oti ikangotha 2 weeks, mwezi ukangotha, mutawuni yonse ya Lilongwe mmakhala mulibe Airtel Money kapena mpamba, anthu akukasiya akumachita kumabwera m'matraki. Lero ndi mwano waukulu kuti mukatenge anthu akumulanje, anthu alomwe, anthu ena ndi ena muzikapasa ma 5,000 ma 3,000. Ndi mwano waukulu kwambiri kuli bunonso kungosiya. Musiye zimenezozo osamapasaso anthuwo. Bon Klindo, the DC.